নাম্বাৰৰ জৰিয়তে আপোনালোকৰ একাউণ্টত ভৰাই দিয়া হ'ব। সেইটো বছৰত আপোনালোকৰ 7 লাখ টকা পাব, 5টা বছৰত 35 লাখৰ টকা প্ৰত্যেক পৰিয়ালে সেইটো পাব। গতিকে সেইটো আঁচনি নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই সেইটো আঁচনি লোৱা হৈছে। Lapen don nanglitum sekai isi ili nasang ador sekai isi pen. Edon pen, inut pen Linthong kera pho, achiklo vang, ili nasang ador, sekai isi pen Linthong kera pho, achiklo vang inut pen namlongji, avarsai ta Narendra Modi si klemlo don nanglitum BJP sorkar si. 1 kg চাউল দাম নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে যিটো চিন্তা চৰ্চা কৰি যিবিলাকৰ দুখীয়া পৰিয়ালবিলাকৰ কাৰণে চাউলৰ 1 কেজি দাম 1 টকা দামত 35 কেজি এজন মানুহৰ প্ৰত্যেক মাহত কিনিব সুবিধা দিয়া হৈছে। সেইটো নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে এই আঁচনিটো গ্ৰহণ কৰা হৈছে, সন্মানীয় ৰাইজসকল। আৰু আপোনালোকক চাওক, যিবিলাকৰ মহিলা তেওঁলোকৰ বিধৱা হৈছে, যে মই যাতে বিধৱা নহয় তাৰ কাৰণে মই ভগৱানৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা কৰিছোঁ। যেতিয়া বিধৱা হৈছে, বাই চান্স ভগৱানে তেওঁলোকৰ হাজবেণ্ডক লৈ গ'ল, গিৰিয়েকক লৈ গ'ল, সেই পৃথিৱীৰ পৰা নাইকিয়া হৈছে, যে মৰাৰ লগে লগে, "অ' বাইদেউ," বিধৱাজনীৰ ওচৰত যাব, গেলামাল দোকানৰ মালিকে, "অ' বাইদেউ, আপোনাৰ হাজবেণ্ড থাকোঁতে আমাৰ গেলামাল দোকানত বাকী থৈ গ'ল 10,000 টকা।" কোনোবা আহিব গাখীৰ ল'ব লাগে, "অ' বাইদেউ, দাদা থাকোঁতে গাখীৰৰ দাম 3,000 ৰৈ গ'ল। বাইদেউ, স্কুল ফিজৰ, private school fees, এইটো, সেই স্কুলটো প্ৰাইভেট স্কুলৰ হয়, কাৰণ আপোনাৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ স্কুল ফিজটো দিয়া নাই, দাদা থাকোঁতে দিয়া নাই, 5,000 এতিয়া আপুনি দিব লাগে।" সেই বিধৱাজনক ক'ৰ পৰা দিব? 1 মাহ হোৱা নাই, যিটো নেকি গিৰিয়েকৰ মৰা, সেইটো চিন্তা চৰ্চাও আছে। ক'ৰ পৰা দিব সেইবিলাকৰ টকা? আমাৰ চৰকাৰে এতিয়া সিদ্ধান্ত লৈছে, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰে, বিধৱা যিদিনা বিধৱা হ'ব, 1 মাহৰ ভিতৰতে প্ৰত্যেকজন বিধৱা পোৱাৰ কাৰণে 25,000 বিনামূলীয়াকৈ আপোনালোকৰ ঘৰলৈকে দি আহিব। সেইটো আমাৰ চৰকাৰে গ্ৰহণ কৰিছে। Nangtum bujilo ma, bujije ma? Mane jongsi arnam plangdetlo, ahem asor ke hemipi mandetlo. Hemipi mandetlo, anke hemipi mandet pen aphi. Hemipi keman meji aphan neli arnam aphan ardomlo he. Jate sob dak ta, dak area, Dikoi Terang arong, kadok ahabai adam jate hemipi man medet nangji. Inut banghini jongsi arnam plangdet pulote, hemipi mandet pulote, je thilot aphi dukani abang preng nangchohangpo. Oni nelok kedo ahut preng dokan 10,000 bijangko. Oni nelok kedo ahut haladak school office anam pinangko. Lasi, hala lang abang mo phile ron longo along de, arju je ko. Lasi, dokan apreng pinangkok pa nangchang bom jang na pen lo pipo. Pu ahem asor kithi ta, chiklo jon ta avelang hemipi keman ta. Na pen lo kipipo. Lasi ilitum BJP asorkar mathalo, Narendra Modi pathalo. Hemipi keman arni pen, chiklo jon angbong pen, anuttin hemipi aphan 25,000 kejoi pen nangpiponpo don mangli pusi, chechak elo don mangli pu. Laso scheme ta dolo. Scheme dengpon-elo. Non laso chiklo pen nanglitum long-ikpo don manglitum. Lanta don manglitum, lanta kalilang. Ilitum ke kachotiki arat atum. Ilitum ke keduk wok arat atum. Ingte jongsi mane jongsi je asopi aphan pangri pangdonpo. Nangli thanelo ma lahai scheme alam an. Thanlong te ne than te lo ri aret manatpo. Than thelang. Than thelang, sir, than thelang. Mane jongsi je asopi dokoklo, bihek pen pathe padinglo. Pathe padinglo amat. Amat pangri pangdonpo non. Pangri pangdonpo, pinso hem pidunpo. Laso kepidunji ahut, a-osa aphan kelodunji ahut, arloso kelodunji ahut, je Ari along jongsi roi sera roi longte, lodun long asonte. Sera jangsai long lodun long asonte. Sera nan lodun long asonte. Sera lek longdun longte. Te na pen lo kelodun ikpo poisa. Ilitum jongsi chotiki arat atum, keduk kelak arat atum jongsi pidun unpo. Kalima lang don nanglitum. Non BJP atum ke pilo mathailo. 1 tula ke nangli sopi kabiyaji aphan, pagri pangdon a, adin kethik, arni kethik arni pensi chiklo jo nangbong, bangli le aphrang, je 1 tula aser, nangtum aphan nangpili pipo dam nanglitum akejoi pen lata. Nangtum block office along le pidam kok ra choklo. Block office along le nangtum application pidam ra choklo. Council along le application nangpidam choklo. DC office le pidam ta chok dam nanglitum. Dak ke block office along lo. Hala lake pidam lo pulote nangtum 1 tula aser longpo dam nanglitum. যিবিলাকৰ আপোনালোকে গম পাইছে, আপোনালোকৰ ছোৱালী যদি বিয়া দিব বিচাৰে, বিয়া দিয়াৰ সময়ত যদি আপোনালোকৰ যদি সোণ দিব পাৰে, সোণ দি, সোণ মানে এইটো আঙুঠি আৰু ৰয়খন পিমতে, খাৰু, সেইবিলাক ইয়াত দিব পাৰিলে, চেন, সেইবিলাক ক'ৰ পৰা দিব সোণৰ? সোণ কিনিবলৈ ক'ৰ পৰা আপোনালোকৰ সুবিধা পাব দুখীয়া মানুহে, দুখীয়া পৰিয়ালে? গতিকে আমাৰ চৰকাৰে সিদ্ধান্ত লৈছে, এমাহৰ বিয়া একমাহ আগে আগে, এমাহ আগে আগে আপোনালোকৰ যদি ব্লকত এটা এপ্লিকেশ্যন দি দিলে হৈ যায়, আপোনাৰ ঘৰ 1 তোলা সোণ কিনিবৰ কাৰণে টকা দিয়া হ'ব, 1 তোলা সোণৰ বিনামূলীয়া আপোনালোকক দিয়া হ'ব বিয়া দিবৰ কাৰণে। সেইবিলাকৰ সুবিধা। স্কিমৰ কথা বহুত আছে, আঁচনিৰ কথা বিনামূলীয়া। আমাৰ ইংলেং ডাঙৰীয়া কৈছে বুলি কৈছে, মই নকওঁ। Free education, matric pass কৰা, কলেজ এডমিশ্যন পৰা বিনামূলীয়া দিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি PMAY ঘৰ, 1,50,000 বিনামূলীয়া ঘৰ বনাই দিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যে যিবিলাকৰ উজ্জ্বলা ৰন্ধন গেছৰ বিনামূলীয়া দিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, বিনামূলীয়া লেট্ৰিন বনাই দিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, আত্মসহায়ক গোট, self help group পৰা 25,000 পৰা আৰম্ভ কৰি 2 বছৰৰ ভিতৰত 5 লাখ টকা বিনামূলীয়া দিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বহুতো আঁচনি আছে, মই নকওঁ ডিটেইলছ। কাৰণ ইংলেং ডাঙৰীয়া আপোনালোকক গোটেইখিনি বহলাই কৈছে। Nangtum aphan self help group pada suring koi pen akejoi pen chenglok. PMAY ahem, lahai kelongji avarsai anta nangtum longji don bang le atum. Lasi than unelo, nangtum non kevangji niphai. Kenerkep arni nangtum ador kesonai avote Horen Sing Bey aphan pidong arjan nang vote pen ongdung vote pehaipo pusi ning thelo, lapen nangtum pivekpo, Hemprek kapachunji apharman, MoS, MoU kapachunji apharman, lapen ke dak Dikoi Terang ahavar, Disoma ahavar, lahai nangtum kesung keduk pen kejokji apharman lang kejun alang pen chenglok, tovar pen chenglok, lahai avarsai kelongji aphan, nangtum non kevangji niphai kenerkep arni pidong arjan along vote pi pen, ongdung avote Horen Sing Bey aphan pehai pen, puthot Narendra Modi aphan Prime Minister anghong pangni pen Modi sorkar kapenangji aphan nangtum aphan ning aklong pen choningrilo, lapen nangtum vote pipo pusi neli ning aklong pen nangtum aphan mathalo. সন্মানীয় ৰাইজসকল, আগন্তুক 18 তাৰিখে আপোনালোকৰ মূল্যৱান ভোটটো পদুম ফুলৰ চিনত ভোট দি হৰেণ সিং বে ডাঙৰীয়া বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰিব বুলি আশা ৰাখি আৰু আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ আৰু মৰম আৰু সহায় সহযোগিতা কৰিব বুলি আশা ৰাখি সকলোলৈ মোৰ ফালৰ পৰা আন্তৰিক kardom, namaskar, juthai, Jisu narasong, dei ho kadokave atum. Slogan an sinang. Slogan dei ho. Pakat lo na. Emor lagi. Lagi kat dei. আকৌ এবাৰ। মোদী চৰকাৰ। আকৌ এবাৰ। মোদী চৰকাৰ। আকৌ এবাৰ। মোদী চৰকাৰ। Ase thiyong elang. Ete la idut banghini jongsi Congress, ASDC, ba la J I Kathar group dolang mate parjulong nangji. Je non phong ke BJP atum ke hai ongpikji. Lasi ekdom ase pilong athe ladak tovar pen chenglok akaprek kaprek sai angdeng ta ilitum chunpo mati. Kali ma kalang don ma ilitum. Ase pite do. আকৌ এবাৰ। আকৌ এবাৰ। আকৌ driver. Horen Sing Bey hai lo ma? Horen Sing Bey pehai lo ma? Horen Sing Bey pehai nang ma? BJP zindabad. BJP zindabad. BJP zindabad. Vande Mataram, Jai Hind. Tuliram Ronghang zindabad, zindabad. Tuliram Ronghang. Tuliram Ronghang ache che pajir ma? Tuliram Ronghang ache che pajir ma?